Anthu ambiri timaona ngati kuti munthu uzipanga drama pa TikTok zimafunika ma followers ambiri, komano ayi si choncho. Ndi ma followers ochepa omwe mutha kupanga nawo drama. Bola ngati inuyo muli ndi TikTok account komanso TikTok wanomo asakhale wa light. Ndiye mukasegula TikTok wanuyo chomwe mayenerera ndi kumasesereka mmosimo. Mukapeza video mumangoyika nkhira mmwamba chonchi ndikupita chonchi. Mukapeza malo ngati awo alemba kuti tap to watch live ndi kuti mwafika pamene mungaonere live. Ndi anthu ambiri kumalawi kunoko drama timapangira live streaming. Ndi chomwe mmachita ndingoyipanga click kungopanga paliponse kukhala ngati mwaito bwinya ndithu. Ndiye ikaonesa chonchi imakhala kuti inuyo mwaitsegula live iyo. Ndi kuti mupange join maini mpange click apalemba kuti mati gesture. Mukapanga umenepo imabweresa chonchi. Ndiye muzapanga request. Ndiye musimwathumu pamene pakuoneka ngati anthu tiwiri pakuti pakukhala ngati pakupuma chonchi. Zimene zimasonyeza kuti request yanuyo yapita mwaitumiza. Mmangodikira kuti mwini wake wa live yo akuvomereni. Akupangeni accept kuti mkwere pa box. Komano apapa sangati kweze pa box chifukwa kuti box yo ndiyo zaza. Mene mukuoneramu paliponse pali munthu. Komano mukazakhala kuti mwakwerayo kuti palibepo munthu ndi kuti muzakhala ndi mpata kuti anthu atha kumakupasani ma gift. Ndi ma gift yanu amaonesa apo pamene mene kuonesera mwa anthu enawo aliyense ali ndi ma coins yake. Ndiye inuyo mukazakhala pa box pazabwera picture yanu. Ndiye picture yanuyo pakona pache pamaonesa nambala. Tingwereza ali mwambayo mwamba mwakemo mukuonekaso 8 pakona pakepa pakuoneka 8 kusonyeza kuti ma coins amene walandira ndi 8. Ndiye mukalandira ma coins ochuluka zimakhalaso ndalama zochuluka. Ndiye chachikulu chimakhala chokuti muzisakasaka ma live amene mumakhala anthu ambiri komanso muzionesesa kuti inuyo mukuwapanga gift anzanu cholinga chokuti muzikhala ngati mukupanga chinzake. Ndi cholinga chokuti nanunso anthu azitha kugiftani. Ndiye zimene ndinakonza mvideo imene iyi. Ngati ndifunso tifunse popanga comment apo ayi tintolanenso ku video ina.